Республикӑра ҫур аки малалла пырать. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, хуҫалӑхсем тыр-пул тата пӑрҫа йышши культурӑсене 80 000 гектара яхӑн акма ӗлкӗрнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Муркаш тата Етӗрне районӗсенчи ака ӗҫӗсемпе паллашрӗ. Аграрисен умӗнче мӗнле йывӑрлӑхсем? Республикӑри хуҫалӑхсем ҫур акие хӑҫан вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ? Малалла тӗплӗнрех. Муркаш районӗнчи Кашмаш ялӗ ҫывӑхӗнчи уя кӑҫал урпа акаҫҫӗ. Ҫак культурӑна «Свобода» хуҫалӑхра палӑртнинчен те ытларах туса илме палӑртаҫҫӗ. Семенасемпе те пирӗн достаточно ҫитеҫҫӗ вӗсем, хатӗрленӗ. День посевӗ пӗр протравлить туса акатпӑр стопроцентно. Ӗнтӗ обработка почвипе ӗнтӗ пыраҫҫӗ, тракторсем ӗҫлеҫҫӗ уйра. Кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ пирӗн 17-мӗш ҫул валли ӗнтӗ акса хӑваратпӑр ҫурхи культурӑсем 760 гектар ҫинче, озимойсем акса хӑварнӑ 460 гектар ҫинче. Пур ӗнтӗ зерновойсем пулаҫҫӗ 1200 гектар. Республика Пуҫлӑхӗ аграрисене патшалӑх малашне те пулӑшу парасса каларӗ. Паллах, ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа кӗртекенсене пулӑшма тӑрӑшӗҫ. Паян элитлӑ вӑрлӑх акакан, технологие пӑхӑнса тӑракан, удобренисем сапакан предприятисем самай тухӑҫ илеҫҫӗ. Етӗрне районӗнчи Герой хуҫалӑхра вара ҫерем ватаҫҫӗ. Ку лаптӑка кӑҫал тара илнӗ. Кӑҫал ҫӗрте нӳр ҫителӗклӗ, анчах пӗрмай ҫумӑр ҫуса тӑнӑран ӗҫсем тӑсӑлса кайма пултараҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ кашни уяр кунпа усӑ курма сӗнчӗ. Яшка ҫиетӗр хирте? Игорь ҫитереҫҫӗ. Миҫе акма пуҫлатӑр? Тӑваттӑра? Ма ҫиччӗр анчах вара? Кунта техника вӑйӗ те пӗлтерӗшлӗ. Ӑна валли хуҫалӑхра трактор-машин ҫителӗклӗ. Апла пулин те ҫын тӑрӑшулӑхӗсӗр ӗҫ малалла каймасть. Механизаторсене калас пулать, пӑртак придавлить туччӑр гидравликипе, ҫилӗ выртса тӑри. Кайран вара подгоне пулать, кайран уборки, кайран комбайнсем ҫӗмӗрлӗҫ. Кайран агроном эсир калатӑр, эпир виноват мар тетӗр. Паян республикӑра хӑмла ҫитӗнтерекенсем нумай мар. Иртнӗ ӗмӗр вӗҫӗнчипе танлаштарсан лаптӑк самай пӗчӗкрех пулин те Ленинская искра симӗс ылтӑн ҫитӗнтерессипе паян та мала хурать. Ӑна 26 гектар ҫинче ӳстереҫҫӗ. Вӗсенчен 22 гектарӗ ҫимӗҫ парать. Халь эпир пур ӗҫе те тенӗ пекех механизировать тунӑ. Привод каларӑм вӗт-ха, юпаритсем пукалпа касатпӑр. Яваламаллине ӑна шутласа кӑларман-ха, пукалпах яваламалла хӑмлана. А так ҫакма татса прицеп ҫемйине комбайн ҫинче веҫех механизированный пирӗн. Малалла аталанас тарас тата шухӑшсем пур. Пӗр 50 гектара ҫитересшӗн хӑмла. Халӗ хуҫалӑхсен умӗнче тӗп тӗллев – ӗҫ хӑвӑртлӑхне ӳстермелле. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерстви ака ӗҫӗсене ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗнче вӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Ҫӗр ӗҫченӗсем ӗҫ вӑхӑтне ӳстерме те хатӗр, ҫанталӑк ҫеҫ кун патӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.